қасым жомарт кемелұлының қоғамдық жұмыста да саясатта да білгені мен түйгені жетерлік. Сондықтан билік басына тәжірибелі әрі білікті азаматтың келуі жас мемлекетіміз үшін өте маңызды. Қызылордалықтар осындай пікір білдіруде. Қасым жомарт кемелұлы өзінің сөйлеген сөзінде көптеген мәселелерді ашып айтты деп есептеймін. Біздің өмірімізде қазіргі болып жатқан көптеген халықтың ойында жүрген мәселелердің біразын ашты. Осы мәселелердің бәрі орындалатын болса, біздің Қазақстан үшін жақсы нәтижелерге жететініне сенімім мол. Себебі Қазақстанда қазір бұрынғы елбасының атқарған жұмыстарын әрі қарай жалғастыратынына толық сеніммен айтты. Кәсіпкерлікті дамыту, сосын жаңа азаматтардың құқығын қорғау, әлеуметтік жағдайды көтеру деген сияқты атап өткен басым бағыттары ол қазіргі Қазақстанның әлеуметтік экономикалық жағдайындағы ең өзекті бағыттар деп санаймын. Полиглот ретінде шетелмен байланыста өте көп тәжірибесі бар Қасым жомарт кемелұлының бастамасымен Қазақстанды алға қарай жетелейді деп сенемін.